Congratulate another beautiful rally katikati mwa mzinda wa Blantyre. Kubwera kwa anthu kumeneku pano it's almost 10 minutes past 6 kunja kwada timankhula ndi mtsikana wina kuti wachokera ku Chirobwe. Zikukupatsani mangolomera otani zimenezi? Brian, dziko lathu likuyenda kusintha. Ndimanena kuti akhala 61 years mmene timalitenga dziko likwatsa munda nkuti tikupanga zinthu zonse dziko lino. Zovala tinali David Whitehead, sapato tinali ndi Butter Shoe Company, mafuta odzola ophikira chani tinali ndi Unilever Company, timapanga sugar toka Irovo, Brown and Capadon mapanga zosiyanasiyana, mabasi tinayamba kupanga toka. Dziko la Malawi mu 1964 tikamati per capita income Malawi amapangira measure amalandira amapeza about $210 per capita per year. Kuyerekeza ni mundu wa ku China amene amapeza $163 per capita per year. Kutanthauza kuti Malawi ndi China, Malawi inali yolemera 1964 tikulitenga dziko likwatsa munda kuyerekeza ndi lero. China uja wachoka pamene paja pa $163 per capita per year wafika 17,000 per capita per year. Kungokhala kuti wangokanika kudutsa America koma wayadutsa maiko onse. Pamene Malawi uja wachoka pa 163 wajafika 510. Ali dziko losaukitsitsa pa number 4 pa maiko onse osaukitsitsa pa dziko lapansi. Ndenga khala takhala pa ufulu odzilamulira uti wone Amalawi ndipo osauka. World Bank ikuti 75% ya Malawi ndi osauka. Umangonera nyumba, tidakhalabe nyumba zozira, nyumba za maudzu, nyumba zophoma. Ukalowa nyumba ya Malawi lero 61 years down the line mupeza kuti mipando ilimo munosaoneka bwino, yosakhala bwino. 91% of Malawians ali jobless. 9 mwa Malawi utainali wonse alibe ntchito. Ndi mmene lili dziko la Malawi lero. Ukapita nyumba za anthu umangoonera umphawi wakuti anthu wasali pa ntchito sakupeza chilichonse. Nyumba zawo zibe magetsi, nyumba zawo zibe madzi. Muone infrastructure amene ya misewu yakuno kwa Baluti, muone misewu adutsa ija amene kukonekera. Dziko lino ndilosauka kwambiri, and yet Amalawi ndiogwira ntchito molimbikira kwambiri. Zatisautsa mu zaka 61 izi ngakhale akhala pafulo odzilamulira ndi mavuto a utsogoleri atisautsa kwambiri. Anthu akhala kuyang'ana kwambiri za mimba yawo. Corruption too much katangale ndi amene wativuta zaka 61 izi. Nepotism, tribalism ndi amene ativuta mangosankhana kupatsana chifukwa uyu ali politically connected kwa ine amachokera machokera ine ndi zina zotero. Komanso sheer incompetence ya anthu kusadziwa kuti akhoza kupanga chani kuti dziko lalisinthe. Ndi manena kuti mukayang'ana maiko a dziko lapansi lero. South Africa mkufunsa kodi South Africa yatukuka chifukwa chani? South Africa ili ndi miyala mtengo wapatali, gold ndi zina zotero. Botswana yatukuka chifukwa chani? Ili ndi diamond ndi zina zotero. Kodi Zambia pakatipa ikuchita bwino chifukwa chani? Ali ndi copper ndi zina zotero. Kodi Dubai, Saudi Arabia, Kuwait ndi others alemera kwambiri maiko aja ndi ma desert alemera kwambiri chifukwa chani? Ali ndi gas and oil. Zonsezo Mulungu anatipatsa kuno. Tili ndi miyala mtengo wapatali kuyambira kani ma rare earth kandi ma gold, ma graphite, ma clinker, chilichonse dziko lino Mulungu anatipatsa. Mukayang'ana oil and gas Mulungu anatipatsa. Mukayang'ana nthaka yabwino Mulungu anatipatsa. Chilichonse anatipatsa. Ifeyo timene okhala olemera kuposa Dubai, timene okhala olemera kuposa South Africa, timene okhala olemera kuposa maiko ambiri amene atizungulirawa. Koma lero ndife chitonzo cha dziko lapansi. Ambiri otizungulira panamangotiseka ife ati dziko atikukanika kuti tukula zativuta ndi utsogoleri. Chotero anthu ambiriwa akugona osadya, akugona nyumba osakhala bwino, alibe ntchito, akuyang'anayang'ana kuti utsogoleri ndi uti chaka chino ungatipatse tsogolo labwino. Ndiye timawunikira kuti for UTM we are promising and pledging to Malawians we want to have total transformation ya ulimi wathu. Total transformation yogwiritsa ntchito ma natural resources yathu ya migodi, gas ndi zina ndi oil ndi zina zotero. Tifuna tisine nkhani za tourism tizapanga ngati ku Seychelles, Madagascar amene atukuka ndi ngati tourism. Ife zimenezo tizipange kuno, tipanga combine zonsezi. Amene atukukira ulimi ife titukira ulimi, atumikira za natural resources miyala mtengo wapatali ife tipanganso zimenezo, atukukira tourism tipanga zimenezo. Tikazipanga blend zonsezi dziko linolo mu zaka 5 lidzakhala atukuka kwambiri. Mukhala mukukapereka ma nomination papers
kuyambira pa 24 pano ku Lilongwe. Mwampeza kale running mate? Imene ndikukonza Brian, imene ndikukonza ndikuonetsa posachedwa apa. Uziona posachedwa pa zichitike. Chifukwanso ena akumanena kuti kodi zokambirana zili pati ndi zipani zina. Tidakambirana sinathane yayi. Koma mukapereka? Brian, ndinakuza kati ukhala president wa dziko lino. Ukoyikira zimkhani meneyo. Ndikukhala president wa dziko pa 16 September. Ndipo anthu si amene waona mavoti tu ameneyo. Ndipo oyenda nane kulikonse waona amene anthu akubwerera. Tikuwina tu chaka chino tikuwina. Anthu afuna kusintha. UTM is coming to government. We are forming the next government. Mukwatsimikizira Malawi amene akutonera pano kuti mukhala papali. Ine pa ballot. A ballot. Munadzaonetsa Alfredo Kisikuno. Mukuchita field ma MPs angati across the country. Onse 229 constituencies. Tukupanga field ma candidate abwino ngati achina Fredo. Ndipo ifeyo tufuna kuti tizakhale the largest block in parliament. Mwandimva? Will be the largest block in parliament ya UTM. Ifeyo tapanga field ma candidates abwino kwa basi. Quality candidates mmodzi wanso ndineyo ndukaimaso kwathu. Fredo sona akawina, ine ndukawina, ndiye naambira akawina. Komanso ma councilor tipanga field ma wards onse 550 dziko lino. We don't have much time. We don't have much time for our English audience. Nomination, the presentation of nomination papers will begin on 24th in the capital, Lilongwe. We wanted to hear from you. Have you found a running mate this far? We are still sorting out the issues of the running mate, so you will come to know about it as we go along the way. And we will unveil the running mate on the day that we'll be submitting our papers. And where are we in the issue of alliances? We haven't heard any progress from you. It's because we are still discussing. We are still discussing. When we have completed the discussions, we'll be the ones to call you to say, come over. We want to tell you what is the outcome of our discussions and negotiations. But you come to know it very, very soon. But you can assure followers of UTM that you will be on the ballot. I'll be on the ballot, yes, 100%. I'll be on the ballot. So no. And you win. You win the rest. And the UTM is winning. UTM is winning. We are forming the next government because we have a very good agenda. And therefore, Malawians, you can see the way the turn-up has been across the country. Almost every single whistle stop and rally. We have been having so many people that have come to listen to us, to hear from us. And therefore, we are forming the next government. We want to thank you for granting us this opportunity to ask you this question. Thank you so much, Brian. It's always a pleasure to talk to you. Thank you very much. Amenewo ndi President achipani cha UTM Nzanga Isaac Salima. Nzanga Isaac